Dito. Tae! Ibon. Tae, mawaho! Tanga kasi ikaw na mo tao, bagay, lugar, pangyayari. Tagalog. Mukon na mukon. Oh! Yun. Ay, Pagkatapos, Bagay. pagkatapos, Bagay. bagay, lugar. Palo! Dito. English, Tagalog. Palo! Rangga-rangga. Hihila. Pasok. Magalit siya. Sa laro. Laro. Iyan kita mamaya. Sayaw. Palaro. Hoy! 2 minutes lang yan, 2 minutes ha. 2 minutes. Kasi yung oras. 2 minutes yan, dapat 2 minutes. Shades. Laro. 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 Oh, 2 minutes lang, kayo Hindi matagal eh. Oh, matagal, okay lang yan. Bagay. English. English. 2 minutes daw. 2 minutes yan. Sabikat mo. Mahirap na yan. Oh, 2 minutes. Laro. Dahil naman pag 2 minutes. Pwede. Laro.